السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Имам Ибн Къаййим, رحمه الله تعالى, цо дуьйцу الداء والدواء олуш долу жайнан чохь. Хьасан ал-Басрис аьлла, رضي الله عنه: إن للحسنة ضياء في الوجه. Боккъала ахь йина йолу дика Ӏамал, хьо АллахӀан мутӀахь хилар, я пайхамаран, عليه الصلاة والسلام, хьо мутӀахь хилар, я суннат ахь леладар, я хьайн гӀиллакх ахь хаздар, милла йолу дика Ӏамал хьо волавелча, хьан юьхь тӀехь серло гучуйолуш ю хьуна. ونورا في القلب, иштта хьан даг чу нур догӀуш ду хьуна, аьлла цо. وسعة في الرزق, хьан ризкъ шорта а долуш ду хьуна. وقوة في البدن, хьан дегӀа чохь гӀора догӀуш а ду хьуна. ومحبة في قلوب الخلق, иштта АллахӀан халкъан церан дегнаш чохь хьо везалуш ву хьуна. وإن للسيئة سوادا في الوجه, амма хьо къинош лето волавелча, хьо АллахӀан Ӏеса вала волавелча, хьо хаза доцуш долу гӀиллакхаш лело волавелча, хьан юьхь тӀехь Ӏаьржа мокха йолуш ю хьан юьхь, аьлла цо. وظلمة في القلب, иштта хьан даг чу бода богӀуш бу. ووهنا في البدن, хьан дегӀ мӀаллуш ду. ونقصا في الرزق, ризкъ гатто еш ю хьуна рицкъан. وبغضة في قلوب الخلق, нехан дегнаш чохь цабезам богӀуш а бу хьан хьокъехь, аьлла.